Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad Zainil wujud Sahibil maqamil mahmud Wa ma'dinil karami wal jud Wa ala alihi wa sahbihi Wa farrij kuruba ummatih Ya barru ya wadud. Amma ba'du. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Nawaina ta'alluma wa ta'lim wa tadhakkura wa tadhkir wan naf'a wal intifa'a wal ifadata wal istifadah wal hatha ala tamassuki bi kitabillahi wa sunnati rasulih wad du'a ila al huda wad dilalata ala al khair ibtigha'a wajhillahi wa mardatihi wa qurbihi wa thawabih. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan nikmat, taufik, hidayah serta inayah dan dipanjangkan umur kita, disehatkan badan kita sehingga kita dapat berkumpul di tempat yang mulia ini. Mudah-mudahan dengan berkat perkumpulan kita ini Allah Subhanahu wa taala selalu memuliakan kita di dunia maupun di akhirat. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengampuni seluruh dosa-dosa kita, dosa kedua orang tua kita, dosa guru-guru kita, dosa seluruh keluarga kita dan dosa jiran-jiran kita. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengabulkan seluruh hajat-hajat kita, hajat kedua orang tua kita, hajat guru-guru kita, hajat seluruh keluarga kita dan hajat jiran-jiran kita. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menyembuhkan yang sakit di antara kita, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala selalu memberikan keafiatan kepada kita. Dan apabila di antara, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjauhkan kita semua dari bala musibah yang akan diturunkan kepada kita. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kesabaran kepada saudara-saudara kita yang tertimpa bala musibah. Dan apabila di antara mereka ada yang meninggal, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengampuni dosa-dosa mereka dan memasukkan mereka ke dalam syurganya, syurga Firdaus bighairi hisab. Amin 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 ya rabbal alamin. Kemudian salawat serta salam mudah-mudahan selalu tercurahkan keharibaan kita, junjungan kita, idola kita, panutan kita, baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, serta para sahabat, kerabat dan para pengikut beliau sampai hari kiamat kelak. Sebelum kita melanjutkan pengajian, ulun ingatkan kembali, mungkin di antara kita waktu masuk ke dalam masjid ini ada yang kada ingat memasang niat i'tikaf. Jadi mari sama-sama kita pasang niat i'tikaf. Sengaja aku beriktikaf di dalam masjid ini selama aku di dalamnya sunnah karena Allah Ta'ala. Alhamdulillah, di pertemuan yang telah lewat, Al-Habib Ahmad bin Zain Al-Habsyi menyebutkan di dalam kitab beliau Risalatul Jami'ah sebuah hadis dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah. Jadi ujar sidin semalam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, siapa orang yang menjalani sebuah jalan, kemudian di jalan tersebut ia menuju untuk menuntut ilmu, maka Allah Ta'ala mudahkan pula bagi orang tersebut jalan menuju ke dalam syurga. Jadi kalau penuntut ilmu itu akan dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan semalam kita sudah bahas sebagian daripada kemuliaan atau pahala ganjaran bagi orang yang menuntut ilmu. Ada adab yang keingat semalam kita sampaikan. Di antara adab kita menuntut ilmu atau waktu kita duduk berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala, posisi duduk kita itu makruh hukumnya duduk tangan kita sambil berasuk ini nah. Kenapa? Karena ujar para ulama kalau kita duduk sambil gini tangan kita itu dapat mewarisi fakir yang pertama. Yang kedua dapat menolak rahmatnya Allah Ta'ala. Kenapa bisa? Dulu di zaman Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, ketika Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sedang tawaf di Ka'bah, maka Rasulullah melihat Ammar bin Hisham atau kita kenal dengan Abu Jahal.
Rasulullah melihat Ammar bin Hisham sedang duduk di hadapan Ka'bah dan melihat Sayyidina Umar. Maka Rasulullah berdoa, Allahumma a'izzal Islam ala bi ahadil umarain. Ya Allah, muliakanlah agama Islam ini dengan salah satu dua Umar. Doa tadi bisa ke Ammar bin Hisham, Abu Jahal, atau kepada Umar bin Khattab. Jadi Rasulullah, ya Allah, muliakan agama Islam ini dengan salah satu dua Umar ini. Siapa aja yang pian pilih. Maka karena Rasulullah yang berdoa, doa sidin mustajab. Dan berdoa di Ka'bah, lagi tawaf, di tempat yang mustajab. Maka langsung rahmatnya Allah turun situ sini. Rahmat langsung hidayah turun kepada Abu Jahal, kepada Ammar bin Hisham. Tetapi waktu itu ujar para ulama, si Ammar bin Hisham ini, Abu Jahal ininya duduk muhtabian. Muhtabi itu bahasa kita tuh kayak ini, nah. Udah kelihatan bang lah. Nah duduknya gini. Ihtiba. Cuma tangannya sambil berasuk kayak ini. Nah, Abu Jahal lagi duduk kayak ini di depan Ka'bah. Adapun Sayyidina Umar yang di sebelahnya lagi duduk sama ihtiba juga. Ini duduk ihtiba gini atau duduk pakai habwa itu salah satu duduk favorit orang Arab. Orang Arab tuh ketujuh duduk santai gitu pakai habwa supaya belakang nih kada sakit. Atau pakai ini tadi. Itu salah satu anunya. Bahkan orang-orang jahiliyah dulu kada pakai selawar. Karena itu kada dibariakan. Kada dibariakan duduk ihtiba itu. Kenapa? Karena kada pakai selawar, inya duduknya gini. Nah, gini. Kelihatan. Kadang kemaluannya kelihatan. Jadi si Abu Jahal duduk kayak ini, tangannya berasuk dua kayak ini. Sedangkan Sayyidina Umar sama ihtiba juga karena duduk favorit. Ihtiba cuma pakai pedang. Ini anggap pedangnya Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ihtiba pakai pedang kayak ini. Sambil duduk santai. Maka diriwayatkan bahwasanya rahmat itu turun kepada Abu Jahal. Yang pertama didatangi rahmat adalah Abu Jahal. Tetapi karena si Abu Jahal tadi, karena inya duduk tangannya berasuk itu, maka rahmat tadi langsung berbelok kepada Sayyidina Umar. Setelah beberapa hari, Sayyidina Umar sudah kada tahan lagi, sudah mendengar di Mekah ini, ya Muhammad ketia Muhammad, Muhammad ketia Muhammad dipandirakan orang. Ujar Sayyidina Umar, kayaknya aja sudah, kubunuh aja sudah Muhammad ini. Kubunuh aja sudah ajarnya. Habis kisah. Ya kan belum masuk Islam lagi. Kubunuh aja sudah Muhammad nih, habis kisah, kada ada lagi orang yang menyambat ini itu segala macam, kada ada lagi Muhammad menyebarkan agama Islam. Maka si Umar bin Khattab menghunuskan pedangnya. Nah, pedang sudah dibawa. Melihat Sayyidina Umar menghunuskan pedang, ada berselisihan lawan seseorang. Ujar orang tadi, hendak kemana ya Umar? Aku hendak membunuh Muhammad tenayaman, habis kisah. Paling aku membunuh Muhammad, kisahnya aku dibunuh juga, habis kisah, kada ada lagi Islam segala macam. Yang penting hinip sudah, kada ada lagi pertengkaran ini itu dan yang lain sebagainya. Ujar orang tadi tuh, hai Umar, ikam jangan langsung goda Muhammad. Terus jauh-jauh ding sanak ikam tuh nah, ading ikam yang bernama Fatimah, inya tuh masuk Islam. Sayyidina Umar mendengar kayak itu, bebulik. Yang asalnya hendak ke rumah, ke tempat Rasulullah, karena jadi bebulik ke rumah ding sanak sidin tadi, ke rumah saudari sidin yang bernama Fatimah. Nah waktu itu si Fatimah ini lagi membaca surah Toha. Toha ma anzalna ilaikal Qur'ana litashqa, sampai seterusnya. Sayyidina Umar dari muka lawang mendengar bacaan tadi. Cuma hati panas, sangkal. Ditendang lawang, dibuka. Sekalinya di situ ada si Fatimah dan laki sidin Sayyidina Sa'id, dan ada salah satu sahabat yang mengajarkan Al-Quran kepada mereka. Kemudian ujar Sayyidina Umar, bujurlah sekalinya ikam ini masuk dalam agama Islam. Maka ditampar Sayyidina Ding tadi.
Ditempeleng sidin si Fatimah sampai langsung keluar darah. Yang namanya dingsanak, melihat dingsanak berdarah yang asalnya syari, timbul sifat rahmatnya, timbul penyesalan. Ujar Sayyidina Umar, kenapa aku gini lawan dingsanak? Maka minta maaf Sayyidina Umar tadi. Minta maaf, ujar Sayyidina Umar, mana yang ikam baca tadi, mana? Kada, ujar si Fatimah, kada hendak aku menjulung lawan ikam. Ikam tuh rigat. Sini, ujar Umar. Kada, ikam rigat. Babang siapa supaya ikam tuh aku menjulung? Mandi dulu, ujar si Fatimah. Maka mandi Sayyidina Umar. Untuk mandi hanya dijulung, dibaca oleh Sayyidina Umar. Sayyidina Umar memakai akal membaca Toha, dan beliau orang-orang dahulu faham apa balaghah, apa makna-maknanya. Ujar Sayyidina Umar setelah membaca surah Toha itu sekitar 10 ayat, ujar Sayyidina Umar, ini bukan kalamnya manusia. Ini bukan kalam Muhammad, bukan. Kalam manusia kada harapan yang kayak ini indahnya. Ini adalah kalam Rabbul Alamin, Tuhan semesta alam. Di mana Muhammad? Muhammad lagi di rumah di Baitul Arqam kalau tidak salah. Sedang berkumpul dengan para sahabatnya. Aku hendak ke sana, ujar Sayyidina Umar. Hendak memeluk agama Islam. Maka Sayyidina Umar berjalan. Sampai ke situ, diketok rumah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Siapa? Umar bin Khattab. Ini sahabat yang di dalam. Umar bin Khattab dilihat membawa pedang pulang. Wahai Rasulullah, ini ada Umar bin Khattab membawa pedang. Pedangnya dalam keadaan terhunus sudah. Bahasa kita itu tinggal timpas saja lagi. Hendak bapak. Itu Sayyidina Hamzah di dalam. Sayyidina Hamzah kan terkenal Asadullah, singanya Allah. Sayyidina Hamzah lebih dahulu masuk agama Islam sekitar 3 hari kalau tidak salah daripada Sayyidina Umar. Ujar Sayyidina Hamzah, suruhnya masuk, bilanya macam-macam, aku berdahulu. Ujar Rasulullah, jangan apa? Karena Rasulullah adalah orang yang paling pemberani. Ujar Rasulullah, silahkan, suruh persilahkan inya masuk. Kalau inya hendak macam-macam, kita layani. Bilanya hendak datang kebaikan, kita layani juga. Maka dibukakan lawang tadi. Sampai di hadapan Rasulullah, Sayyidina Umar langsung bersaksi, asyhadu an la ilaha illallah wa annaka Rasulullah. Masuk ke dalam agama Islam Sayyidina Umar. Itu para sahabat yang di dalam itu langsung bertakbir, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kenapa? Karena himung, orang yang paling tacut di kota Mekah masuk memeluk agama Islam. Kenapa? Karena dahulu sahabat-sahabat yang memeluk agama Islam cuma orang-orang lemah, orang-orang miskin, yang selalu tertindas dengan kezaliman orang-orang kafir. Dengan masuk Islam Sayyidina Umar, maka sahabat itu himung. Setelah itu Sayyidina Umar keluar ke Baitullah dan beliau mengumumkan keislamannya. Setelah mengumumkan keislamannya, Allah Ta'ala mengabulkan doa Rasulullah, memuliakan agama Islam. Ujar Sayyidina Umar, wahai Rasulullah, kenapa kita ini sembahyang berdiaman, sembahyang sembunyi-sembunyi gini? Kita ini dalam hak kada? Kita ini dalam hak, ujar Rasulullah. Kalau kita dalam hak, ayo kita keluar. Kita sembahyang terang-terangan di depan Ka'bah. Maka Rasulullah keluar bersama para sahabat. Di ujung sana Sayyidina Umar, di ujung sana Sayyidina Hamzah. Nah, di ujung-ujung tajudnya. Jadi itu orang-orang Quraisy melihat, kada kau apa-apa, hendak manu macam-macam, tajudnya di ujung-ujung. Nah, jadi itu Allah Ta'ala mengabulkan doanya Rasulullah yang tadi waktu tawaf tadi, Allahumma a'izzil Islam bi ahadil umarain. Ya Allah, muliakan agama Islam dengan salah satu 2 Umar. Nah, bubulik pulang. Nah, jadi ujar para ulama, kita duduk sambil menuntut ilmu atau sambil berzikir, maka makruh hukumnya merasukakan 2 tangan gini. Padahal ini nyaman benar ya kalau lah. Apalagi sambil bepijim, nah sambil bahanyut-hanyut membaca wirid, nyaman benar. Cuma sekalinya makruh hukumnya. Dan itu dapat menolak rahmatnya Allah Ta'ala. Dan apa tadi? Dapat mewarisi fakir. Nah, jadi itu diantara adab kita
menuntut ilmu atau dalam keadaan berzikir kepada Allah Ta'ala. Dan masih banyak lagi. Kisah Sayyidina Umar sudah par isya sudahlah. Sedikit kita sambung. Wa ba'du ujar Sidin, dan setelah beliau memuji kepada Allah Ta'ala, bersalawat kepada Rasulullah, sahabat dan kerabat dan pengikutnya, kemudian beliau menyampaikan hadis Rasulullah SAW tentang kemuliaan ilmu, yang mana dikatakan dalam sebuah perkataan Arab, fakam min safilin jadda thumma irtaqa wa alim bi taqsirihi qad habita. Berapa banyak orang yang dulunya hina, thumma irtaqa, fakam min safilin jadda, berapa banyak orang yang dulunya hina, orang itu kada terpandang, jadda, tapi inya sungguh-sungguh dalam menuntut ilmu, sungguh-sungguh dalam begawi, sungguh-sungguh dalam segala apapun. Thumma irtaqa, kemudian naik derajatnya tadi. Wa alin, dan berapa banyak orang yang tinggi derajatnya, bitaqsirihi, karena ia melakukan kesalahan-kesalahan, qad habita, gugur daripada derajat tersebut sampai turun-turun menjadi orang yang hina. Jadi dari ini kita ambil faidah bahwasanya walaupun kita ini orang kada terkenal, walaupun kita ini orang hina asalnya kita hina, lain dari anak pejabat misal, lain anak orang alim, lain anak orang yang terkenal, kita hina. Tapi kalau kita sungguh-sungguh, kita akan menjadi orang yang mulia. Dan kita lihat berapa banyak orang yang dulunya mulia, tapi karena kesalahan-kesalahan, karena pengoler dan yang lain sebagainya, inya menjadi orang yang hina. Wa ba'du jarsidin, dan setelah itu fahadhihi masailul mukhtasarah, maka bermula ini adalah masalah mukhtasarah yang ringkas, min ba'di kutubil hujjatil Islam, dari sebagian kitab Hujjatil Islam Abi Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali. Jadi beliau ini kebanyakan mengambil daripada kitab Hujjatul Islam, kitabnya Abu Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali, atau kita kenal dengan Imam Ghazali. Yang mana Imam Ghazali radhiyallahu anhu ardah ini, beliau adalah mujaddid pada abad kelima. Mujaddid pada abad kelima. Apa itu mujaddid? Mujaddid itu yaitu adalah orang yang diutus oleh Allah Subhanahu wa taala cuma 100 tahun sekali. 100 tahun sekali hanya ada mujaddid. Mujaddid itu orang yang bahasanya kalau nabi-nabi terdahulu kan setiap tuntung ada nabi, di zaman itu juga ada nabi, ada rasul, ada nabi, ada rasul. Karena ada nabi, lain rasul, ada nabi. Karena kita di zaman Rasulullah sudah ditutup kenabian, maka setiap 100 tahun Allah Ta'ala mengutus, bahasanya tuh mengirim orang yang menguatkan syariat tadi. Mungkin dalam 100 tahun itu syariat melemah. Contohnya kayak kita ini. Untung kada jadi, ya kalau lah. Kayak hendak dilegalkan minuman keras, kan syariat melemah sudah. Cuma alhamdulillah kada jadi. Nah jadi setiap 100 tahun itu ada mujaddid. Ada mujaddid. Cuma mujaddid ini kada seikung aja. Mujaddid ini setiap 100 tahun itu ada beberapa orang. Misal di Palangka di Indonesia ada, atau di Saudi ada, atau di manakah pokoknya di mana di muka bumi ini setiap 100 tahun Allah Ta'ala utus mujaddid. Seperti Al-Imam Ghazali radhiyallahu anhu ardah. Beliau adalah mujaddid pada abad kelima. Adapun Imam Al-Habib Abdullah bin Alwi bin Muhammad Al-Haddad atau pengarang kitab Ratibul Haddad ini, beliau juga mujaddid pada abad ke-13. Kita ini kan abad 14. Abad ke-13 Al-Habib Abdullah bin Alwi bin Muhammad Al-Haddad, salah satu mujaddidnya beliau. Nah,
Beliau ini Al-Imam Ghazali radhiyallahu anhu ardhah dilahirkan pada tahun 450 Hijriah. Makanya Sidin Mujaddid pada abad kelima dan meninggal pada tahun 505 Hijriah. Itu Imam Ghazali. Yang mana dulunya Imam Ghazali ini Abah Sidin bukan orang alim. Abah Sidin bukan orang alim. Jadi kita jangan putus asa bahasanya. Jangan putus asa, oh aku ini kada alim jar kita. Rasa kada mungkin anak jadi orang alim. Jangan putus asa. Kita lihat abahnya Imam Ghazali, beliau bukan orang yang alim, tapi orang yang menuntut ilmu, penuntut ilmu. Gawian Sidin Ghazal. Ghazal itu apa? Yang maulah anu teh kena maulah baju apa yang anu tuh? Yang pakai menyulam kah? Menyulam kalau lah. Nah itu Ghazal, menyulam baju kena dijual. Apa? Oh ya, menenun. Nah itu gawian Abah Sidin. Ghazal itu artinya itu menenun baju itu. Gawian Sidin gitu. Cuma Sidin ini ketujuh lawan ulama, ketujuh lawan orang-orang soleh. Jadi setiap ada ulama di antara amalan Sidin, di antara amalan abahnya Imam Ghazali ini, setiap ada rezeki lebihan dari kebutuhan sehari-hari itu, maka rezeki yang lebih ini diberikan kepada ulama, diberikan kepada orang soleh. Dan memasang niat mudah-mudahan anak ulun alim juga, mudah-mudahan anak ulun jadi ulama gitu. Jadi Sidin memberi hadiah cuma dengan niatan mudah-mudahan aku ini kada alim sudah, nah anak barang mudahan jadi orang alim. Setelah itu lahirlah Imam Ghazali. Lahir Imam Ghazali. Dan beliau dikaruniai dua orang anak, Imam Ghazali dan ding sanak Sidin ading Sidin Imam Ahmad. Cuma yang masyhur Imam Ghazali. Adapun Imam Ahmad kurang yang mastur. Tapi kalau ba'aliman ujar para ulama lebih alim ding sanak Sidin. Lebih alim ding sanak Sidin Imam Ahmad. Tetapi yang masyhurnya Imam Ghazali. Nah, kita ambil pelajaran tadi dari abahnya Imam Ghazali. Hendaklah kita mencintai orang-orang soleh, mencintai orang-orang yang alim, ulama. Kalaunya perlu kita bantu. Kalaunya kawa kita bantu, kita bantu. Dengan tujuan yang baik. Mudah-mudahan, berniat mudah-mudahan anakku jadi orang alim, mudah-mudahan anakku jadi ulama ul amilin. Ini itu dan yang sebagainya. Pasang niat sebaik-baiknya. Itu Imam Ghazali radhiyallahu anhu ardah. Man arafaha ujar Sidin, siapa orang yang kenal, mengenali atau memahami atau belajar daripada kitab-kitab ini, wa amila biha dan mengamalkan apa-apa isinya. Narju lahu minallah ayyakuna min ahlil ilmi zahiran wa batinan. Kami meminta bagi orang yang paham, yang mau belajar dan mengamalkan tadi, ujar Sidin, mudah-mudahan Allah Ta'ala menjadikan orang tersebut daripada orang yang ahlil ilmi zahiran wa batinan. Mudah-mudahan ujar Sidin menjadi ulama yang amilin, yang mengamalkan dengan ilmunya. Wabillahi taufik, dan dengan Allah yang selalu memberi taufik. Mudah-mudahan kita semua diberikan taufik dan hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala untuk selalu mempelajari ilmu-ilmu agama, diberikan himmah semangat di dalam hati kita untuk menuntut ilmu, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memuliakan kita di dunia maupun di akhirat, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan rezeki yang halal lagi berberkah dan melimpah kepada kita, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengumpulkan kita bersama orang-orang yang salihin. Kita semua dijadikan hamba-hamba yang salihin, yang istiqamah, yang selalu berbuat taat kepada, yang selalu bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mematikan kita semua dalam keadaan husnul khatimah ma'al afiyah ala hadiniyah wa ala kulli man bihi salafuna salihun. Kita baca Rabbighfirli warhamni wa tub alayya 70 kali daripada zikir bulan Rajab.
رب اغفر لي وارحمني وتب علي يا رب اغفر لي وارحمني وتب علي يا رب اغفر لي وارحمني وتب علي يا رب اغفر لي وارحمني وتب علي رب اغفر لي وارحمني وتب علي يا رب اغفر لي وارحمني وتب علي يا رب اغفر لي وارحمني وتب علي رب اغفر لي وارحمني وتب علي يا رب اغفر لي وارحمني وتب علي يا رب اغفر لي وارحمني وتب علي رب اغفر لي وارحمني وتب علي يا رب اغفر لي وارحمني وتب علي يا رب اغفر لي وارحمني وتب علي رب اغفر لي وارحمني وتب علي يا رب اغفر لي وارحمني وتب علي يا رب اغفر لي وارحمني وتب علي رب اغفر لي وارحمني وتب علي يا رب اغفر لي وارحمني وتب علي يا رب اغفر لي وارحمني وتب علي رب اغفر لي وارحمني وتب علي يا رب اغفر لي وارحمني وتب علي يا رب اغفر لي وارحمني وتب علي رب اغفر لي وارحمني وتب علي يا رب اغفر لي وارحمني وتب علي رب اغفر لي وارحمني وتب علي يا رب اغفر لي وارحمني وتب علي رب اغفر لي وارحمني وتب علي يا رب اغفر لي وارحمني وتب علي يا رب اغفر لي وارحمني وتب علي رب اغفر لي وارحمني وتب علي يا رب اغفر لي وارحمني وتب علي يا رب اغفر لي وارحمني وتب علي رب اغفر لي وارحمني وتب علي يا رب اغفر لي وارحمني وتب علي يا رب اغفر لي وارحمني وتب علي رب اغفر لي وارحمني وتب علي يا رب اغفر لي وارحمني وتب علي رب اغفر لي وارحمني وتب علي يا رب اغفر لي وارحمني وتب علي يا رب اغفر لي وارحمني وتب علي رب اغفر لي وارحمني وتب علي يا رب اغفر لي وارحمني وتب علي يا رب اغفر لي وارحمني وتب علي يا رب اغفر لي وارحمني وتب علي رب اغفر لي وارحمني وتب علي يا رب اغفر لي وارحمني وتب علي يا رب اغفر لي وارحمني وتب علي رب اغفر لي وارحمني وتب علي يا رب اغفر لي وارحمني وتب علي يا رب اغفر لي وارحمني وتب علي رب اغفر لي وارحمني وتب علي يا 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 رب اغفر لي وارحمني وتب علي رب اغفر لي وارحمني وتب علي يا رب اغفر لي وارحمني وتب علي يا رب اغفر لي وارحمني وتب علي رب اغفر لي وارحمني وتب علي يا رب اغفر لي وارحمني وتب علي رب اغفر لي وارحمني وتب علي يا رب اغفر لي وارحمني وتب علي رب اغفر لي وارحمني وتب علي يا رب اغفر لي وارحمني وتب علي يا رب اغفر لي وارحمني وتب علي رب اغفر لي وارحمني وتب علي يا رب اغفر لي وارحمني وتب علي رب اغفر لي وارحمني وتب علي يا رب اغفر لي وارحمني وتب علي يا رب اغفر لي وارحمني وتب علي في كل لحظة أبدا عند خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته ونقل ونبي سلفنا صلى الله عليه وسلم وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا انفعنا بما علمتنا ربي علمنا الذي ينفعنا ربي فقهنا وفقه أهلنا وقرابة لنا في ديننا ما عليك الأنثى والذكر ربي وافقنا ووافقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما وارزق الكل حلالا دائما وخلات يا علماء نحظى بالخير ونكفى كل شر ربنا واصلنا كل شؤون وكرى برضا بك العيان واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون واغفر واستر أن تكرم من ستر وصلاة الله توشى المصطفى من إلى الحق دعنا والوفاء بكتاب في للناس الشفاء وعلى الآل الكرام الشرف وعلى صاب المصاب البرار اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسار في رضا ولا تولنا ولي سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصى وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.